Hello. Oh, sir. Oi. Nwng bai kisa kok tongmani 2-3 minute moto. Tamsa sakare. Acha, yang Tulasikor Munda Bosti, Munda Bosti English Medium JB Rwngnok ni. Khoroksa teacher in charge headmaster Olendro Debbarma. Khoroksa bwrwino sak chasmai tongnani bagwi logi naiwi logi maya wngwi bo je bono mid day meal mai song tongmani sogogwi rimani. Tai nini oro bo thangkha je Kosmi Debbarma song je mid day meal mai songwi je tongnai yakarijaknai Olendro bai. Acha. Thangmani yagulo nwng sa hinbwla borokno je nini 2500 betonni bagwi o rangni bagwi ang matha gami lab kwrwi hinwi. Abo tatal kok. Obo hai rok abo wngkha bongni, abo bongni abo uaino bwswng kwchajak. Acha, abo local ni je siddhanto abono chwng omaino khaimiya do. Acha, tabuk local ni siddhanto tamo khlai sir, abo nongni sido thani. Abo borok oro kagoj joma rwkha, ang saka PO bai malai di. PO se ano janoknai ble. Kintu bongno 2500 ang bai ani bokhor gami lab kwrwi hinwi ang kuno din hiya. Oh. Karon local bai norok adjust khe phailai di. Ebong chwng abo khnamani loge loge no, abono bo loge loge transfer khai rohorkha ang kono. Ar o master no? O master no loge loge transfer khai rohorkha. Tabuk chwng tabuk je thangnai mani hwnkhe tini aro ground o thangnai mani hwnkhe sir. Je o master ni je aro bo kaisa application kaisa khai kwlango mane chuti 8 din ko, 8 din ni bagwi do. Sabo? O master je Olendro. Aro kebono, aro ni je master no kebono salangmani kwrwi, kwcham wngthok, kwtal wngthok kebono salangma kwrwi, bo sudu sak bektigoto bo application kaisa khaiwi, bo kebono in charge khlai langya, bo in charge guri kwlangya, bo sak bektigoto, bo abo hai khe chuti thangmani kok chwng tini nukbukha aro. Abo departmentally abono action ajaknai. Tini office o thangkhai. Ani department ni jara head tongnai rok bai. Abono twi alochona khlai laijaknai. Khlaimani pore bono bini birudde tamo action nai man. Abo chwng tini achugwi no chwng abo action nanai. Hwnkhe sir tei kaisa tabuk je kwtal tar songwi tongo, hwnkhe bono tabuk kwcham bono bini jaga bo to 10 bosor khaijak jaha to. Abo local ni report phaijak tong. Aro SMC committee tongo. ILEC committee tongo. Ang saka ILEC committee bai. O wngkha committee rokno. Bo kok saga tong, kok sabaimani pore. Kok samani pore ang bo khainai. Acha. Borok age karon ang khe committee rokni uporo se nirbhor. Acha. Karon abo o wngkha ni ta ground level ni je report. Abo chwng kino saimaya. Acha, acha. Abo borok se saimannai. Hwnkhe abono sir tabuk je tini ang Olendro no boroni je headmaster in charge no bo ang call kwrwngkha do. Hwnkhe bo call romya, ang char panch bar ni sai upor call khaikha, bono call receive khaiya. Acha. Hwnkhe oboni pore bo boroni oro school to phungni morning ni to kom se kom 7ta ni jora o school. Hwnkhe borok no koita thang hin, 9ta o thango school o, eba 8ta o thango borok school o. Hwnkhe chwng tini nukha koita o, 8ta o phone to borok school phaiya, 8ta 10 o borok school phaiwi tini khorok bwswk teacher tong? Teacher khoroksa tongo, Romoni Debbarma, bo phaiwi bono aro khulok paikha nok, tai bo student le khorok bwswk tong? Student aro 10 jona tongo. Tei baki phairok tong tong saimaya, tini 10 jona joto nukbukha ta. Tobe ang tini aroni SMC committee, ILEC committee, jotono motamuti. Borok bo ang kok salaikha, norok achukdi, siddhanto nadi. Ebong norokni siddhanto agi bai tauni tamo siddhanto tong abo jana horini. Hwnkhe omo hai je borok tong halok sitra je obo hai je khoroksa ma abo action najaknai. Hwnkhe bo oroni student sikla sok hwnkhe bo student no phano mungsa hamya khaimang tongo. Sudu bono aro simiya je kuno jaga thangbo. Abo sikhoker name kolongko. Hwnkhe tabuk apni bo tabuk kaisa ADC ni kaisa nwngbo education ni department twi tongo. Ang saka abo sikhoker name kolongko, bini birudde kora action najaknai. Jodi amtwi jodi wngwi tongkha hwnkhe abo bini birudde ekdom khub kwrak yapri sejaknai. Acha, ang PU no phone no phone khai sai rikha. Hwnkhe audio no ang share khai rokha khnai naidi. Ebong ang agino prothom simi no aboni bini khainai, kintu aphuru SMC committee tar zonal rokni committee rok kisa kisa kok khna rikha no. Hwnkhe ang saka nokni yaka saka ang yaka rikha, norok tok siddhanto nadi. Acha. Bujikha de. Thik ase sir, do hambai. Okay, hambai, hambai.